Hádis corifor maze asé, Tirmizi corifor riwayot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua mori giyé de óile, ibar janazar maze zodi 40 fua manúc házir óiye de óile, e 40 fua maincór bútore zodi uggwá nekkar bonda táke, ibar duar tufaile murdar zibonor guná bóle Allah maf gorí dibo. Alhamdulillah. Murdar zibonor guná Allah Rabbul Alamine maf gorí dibo. Bái o dustó buzurg, 40 fua manúc añár bafor janazar maze házir óiye de óile, 40 fua maincór bútore uggwá nekkar manúc táile, e manúc ibar tufaile ibar duar dara Allah Rabbul Alamine murdar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Há bái, ó sai, onora hoón sai, e gura gura dudor zat unottú guná óiye né? Mato. Óiye né guná? Une guná sini de né? Ella nabalek masum ól. Añár bafor janazat zaiyóre, imamor fisé tokbir foriyóre niyot bandi, Subhanaka Allahumma foriyóre, Allahumma salli ala fori, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا hoi. E gura fuain one dua gore de óile, añár bafor koboror guná Allah maf gorí no dibo na? Keén hoó? Tóile bái o dustó buzurg, aijja añárar Salbaganor maze Imam Mehedir modrasa buli hoó, hefzhana buli hoó. Aijja zaga iyanot asé de, añára ratiya nedile Kuranor awaz funi fari de. Baf ma mori gile goi janazar maze fori no fari, nize fari de. Fottí cukkurbare mor fua Malaysia giyé de, Samila zai bazi giyé de. Ibálla buli dor dora dibolla, Kuran foribolla, hefzhanar fuain ani fari de, modrasa asé de. چونکه گل را با گلستان شد خراب، نشنیدی پس بلبل در گلاب. Ó Arkanor musolman ól, Kuran elóm fora fori asé de, hefzhana asé de, aijja añára fonná fori fari de, bafor janazar maze fori no fari de, fua bazi giyé de, Allah hótom fora di fari de, ekmatro hefzhana asé de. Zilla baganor maze ful furile bulbuli aiye, aijja Imam Mehedir maze ful futte de tolla. Ali Ali leda musinittú fuain ai ai fonná fori fori bái o dustó buzurg. Suwab kamai fari de, ekmatro baganor maze ful futte de tolla. چونکه گل را با گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. Baganor maze ful no furile zin bulbuli no aiye. Imam Mehedir modrasa no táile Allah forisod óiya hoçé faiba? Baba mori gile goi janaza foribolla fori no fari hoçé faiba? Fua Malaysia zat dibolla, dor dora dibolla, sura Anam foribolla, sura Yasin foribolla, hótme Kuran foribolla fori no fari hoçé faiba? Allah zate pak uggwá asé de yián forisod dibolla manúc hoçé faiba? Elóm uçí óile goi, fora fori no táile hoçé faiba? Tolla, bái o dustó buzurg, Allah zate pak asé de yiánor forisod dibolla. No buzo Allah ze moloi fori no fari toblig ola laibo. Toblig ola de moloi fori no fari laibo de óile, hefzhana de modrasa mosjid lagibo. Mosjid modrasa zorurot ne naki no zorurot? Mato na ze? Zorurot. Zorurot beci asé. Thík asé, oze. Allattú en zorurot óiye de óile, abar en dami jinis inore hosta gorí ke diye. Ek, dui nombor, ekkán hotá hoi mone raikká só. Abar e batas háiye de ekka ekka dami ne beci dami? In batas zodi kina foitto, hodún di kina foitto? Hosá ze? Mogor Allah Rabbul Alamin dami gín hosta gorí diye. Oin faní meçi boiyar, oin faní meçi boiyar sairgán jinis sára manúc tani fare, sairgán hosta gorí diye. Kuran hádis beci dami de tolla Allah Rabbul Alamine hosta gorí diyé de. Allah bái, ehótolla ikká só. Allah sailé hefzana yiánore asmanottú forictá di, raite raite añára beggún gungi di thaim maze fuañitta azan dibar age age, nomaz ola de ecár bade añára netti di yián tui di cúru gorí, azan dibar age age raitor bútore Allah asmanottú forictá di, jonnotor songomormorani itani, jonnotor luwani ore forictá ratak sekenor bútore hefzana yiánore Allah bilding gorí di faribó né sailé? Mato na de? No faribó? Allah, eddur no. Ín onno ar dóriya lamai dór de. Sulaiman alaihissalatu wassalamor hañsé Bilkis zettór maze bóle aiyér. Bilkis hoó de íba boro rani, boro prodhan montri. Íba ailé, raza ailé, razar dóilla boitók diya foribó náki farat diya foribó? Mato na de. Razar dóilla boitók diya náki farat dile, farat diya foribó? Ere taror farat di faribó né? Boitók alok diya foribó? Tó Sulaiman alaihissalatu wassalamore hoó de, sóinno ókkole íbar koum ókkole hoó de, ya badcá Sulaiman, ya nobi Sulaiman, aiyér de Bilkis íba beci dhoóñr raza. Íballa ekkán gorí kursi laibo, íba boiyé de godi laibo, ciyar laibo, kursi laibo. Íbattú ekkán beci alok kursi asé. Éilla ekkán onottúno kursi banaile gom no óibo né? Sulaiman alaihissalatu wassalam hoó de kursi ké bana fore, koribar ké liyaile keno? No buzó? Koribar ké liyaiyo? Ehón te jinnatore dhahaiyé. Jinnatore dhahai hoó de Bilkisor tokto haraguttú hone ani di faribá hoó de añáre iñót ehón. Hoiyé mottor bóle, قال عفريت من الجن. Tar nam Ifrit. Jinnator bútore uggwá manúic de hoó de, ya nobi Sulaiman, one boiçáttu uththé uththé ani diyum. Hoddúr uththé uththé. Éilla hono hoó, boiçáttu uththé uggwá saman ola aya. Etón bútore ani diyum, hoó de. Añí ani diyum. Yar tuáre toratori hone ani di faribá? Hoiyé bóle arekzone hoó de, قال الذي عنده علم من الكتاب. Ítar nam bóle Asaf bin Borkiya. Íte hoó de bóle, ikká só de, ítar gam fúni bóle añáre ikká sa foribó. Dekó na? Há, dó. Dekó na? Sogor uore fata hoçé bazaibar age age, lamar fata bazaibar age age ani di faijjum. Dekó na? Jinnator bútore zodi hoçé Bilkisor tokto, hoçé Sulaimanor tokto, eddur durottú sogor lamar fata uore fata bazaibar age age ani di fare de dur. Kemot ola jinnat zodi duniyat asé de óile, Allah Rabbul Alaminor hañsé yattú bare boro kemot ola, pawar ola, cokti ola, forista ókkol, boro boro gobdar ola Allar hañsé asé náki nai? Tó Allah sailé raitta gungi di thaim maze, ehónor bútore, 1 góntar bútore, songomormor diya bilding cúndor gorí Allah zane bani félai no faribó? No bande ká, ere boittó gore gore lefa baf di di. No buzó failló de, sanda gorí gorí, ó, aijja sanda de de. Finis ekkán maze das toli goni faribó aram óiya. Tui sanda di dibi de, goni zaile 8 tuwa niki bode. 8 tuwa soil. Lefa maze 500 tiya di di, ano fara 5 tikka. Ere bosór te banna mare de mole ókkol beton hodún de, ek gorottú. Hoó zai? Hodún? Ek data hísabe ho tiya? 50 tikka ekkán. One 50 tiya yíano de ne náki ari no fari de de? Hoó de tumi, huzur durai diye fore, e taba huzur tiya liya goi. Taba huzur tiya liya goi, huzur durai diye. Ó, zai hoó de abar tiya dito, mas furai giyé bóle. Ki tiya? Añí ze sim card-or mal hái, uzuri hí hát diri, íle hái to uggwá tiya diya no foribó. No de. 2 din giyé, zetta hed mazile, sab mazile, imam sab loi, mosjid komiti loi, itar górot zar óiye, dine dui tin bar zetto, dui tin bar zetto zar, itar tiya no di no fari, ari no fari. Tui tiya ekkán di di fara 50 tikka. Ho tikka de? Ziyán 50 tikka, iyan de, ze fot takka de, ze kur dilo, tui fan beri dilo no lo. Suana mac beri dilo no lo. No buzó, moris beri dilo no lo, fara de. Eilla fara 50 tikka, iyan imam sab zai, odde biyai de. Lo buzí. Biyai giri fara 50 tikka. Ene, Eilla fana 50 tikkalla bóliyore mosóit yián táigiyé de. Allah deké né no deké? Diyar ká. Báiyo, Allah saidde bóli mosóit modrasa hefzahana inore. Raite raite Allah bilding gorí dibar, dibar nam hon? No der ká? Báiyo, dustar buzurg, kiyólla no der de hoi faro na? Buijjó né no buijjó? Añí añára ekkán buzai diyar. Añára zobine mal sói de de, haniye dán hoóri sitti. Mato na de, e hári. E hárir maze hodún fai? 100, 90 hári, 80 hári, 120 fane. De? Tóile e hári dile becittú beci dui hári na fon aiccé. E hárir maze 100 ken dán? Í hone diyé de? Hone diyé de bái? Allah diyé de. One? No mate ba, one? En óile, tóile Allah añáráre ebar e hári ká diya báiye? E hári ká aram diya báiye? Uno no diyé Allah zobine maze ene diyé fare na? Faribo na? Há? Kiyólla diya báiye de hoi faro na, ó bonda. Zeilla zominor maze ek hári di 100 lobi, duniyar maze dine fañs wokto nomaz foribi, jonnotor bilding bonibo. No buzó? Ekkán ki diya fore? Há? Aram diya fore. Duniyar mosjid, madrasa, moktob, hefzahana ino Allah raite raite no bandiyore, forikká rata no bandai. Añí edde onore zimma di di, kiyólla hobar ni, ó bonda, ekkán fañça 50 tikka di, lefabar maze ekkán 10 tikka di, ó bonda, modorasar maze soba gorí di, sobar maze añí 2-4 házar tiya di. En ekkán jonnotor bildingor girós añáre Allah banai do sar, ze jonnotor bái o dustar buzurg, لموضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Allahu Akbar. Ya. Hé. Ke só de? Añára gorure mari de ailla suñ asé de. Gurare baijja de, mucóre baijja de, ailla suñ asé, ibá laçi asé. Laçi ibá lamba hoddúr? Adde rat. En no de. Gulgular maze hofan? Oñlfan. One? Enguri elliya, oñlfan ekkán zaga enguri elliya. Oñlfan uggúa laçi elle hotó zaga maribo? Ek kora maribo né? No mare. Ek hát maribo né? Ek biyot maribo né? No maribo. Rosule formadde, uggúa mucóre maro de laçi ere de ekkán jonnotor zaga. Ó mor ummot ókkol, jonnotor gurare bar mare de laçi lamba ek hát, gulgullar maze oñlfan, etor ekkán jonnotor zaga. E duniyai di duniyar kulor bútore zedin asé, beggín di kina zaile kina no faibo. Subhanallah. Jonnot yián eto dami né naki boro dami? Há? Eilla boro dami jonnotor girós bonibolla. Zeilla ek hári diyore 90 hári loito luwaibolla ek hári aram diya báiye. Fozoror dui ottó, zuhuror sair ottó, fozoror dui hát, zuhuror sair hát, asóror sair hát, mogoribor tin hát, ecáror sair hát. Nomaz fori de jonnotor girós bonibolla sar. Allah formadde, ó banda, Imam Mehdir sobar maze, eilla oinno bibinno modrasar sobar maze tui 10 tiya dibi, 1000 tiya dibi, 10,000 tiya dibi, in loi gurar sók, gurar baijja de laçi ere de, etor ekkán zaga, duniyar doulot bekkín di kina no fade, eilla jonnotor girós bonibolla tottú tura mura duniyar maze aram diya foribo. Subhanallah. Tura furi ki diya foribo? E aram dibolla Allah ye añárar ta in, bái, añára tura mura nizor diya, no buzo? Añára zin diyum in o abar, ikká hoó zin diyum añára, mosjid bandibolla, mosa bandibolla, in añár né naki Allar? In o aró. Allah formadde, "ومما رزقناهم ينفقون." Añí di din tui hóssa goris tui, tor din añí di goi. Tuáñra sailé añár diya asé né náki bekkún Allar diya? Hon asé? Allah formadde, añí toré di dim, tui kissú Allar rastat di, jonnotor girós bonibálla toré añí di dim, tui hossá gora foribo. Hossá goródde óile jonnotor girós boni faribi. Noóile en ekkán zomana aibo, wallahil azim. Buhári Córifor rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, sóde. Bái o dustó ar buzurg, Rosule formadde, ei mor ummot ól, tuáñra hádis ín sailé Rosule yar 1444 bosór age hoóilde, yá ódde lak koi dehá za na, oná sailé za toré ma bóli, oná ehón ottó beya. Rosule formadde, ei mor ummot ól, tuáñra kissú sodka hairat goró, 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 gorílo. Kiyólla hoói faro né? فسيأتي عليكم زمان. Tuáñrar uore en ekkán zomana ankorib aiyér, سيأتي, سوف يأتي no. سيأتي ba ankorib, hañsé aiyér en ekkán zomana. Keén? يمشي الرجل بصدقته. Sodka goríya tuáñgor manúic óle modorasar muúntu sáfore zai, efzanor abe sáfore zai, mosjidor mutuwallire zai. Tiañr gáttile zai, hoóde, mutuwalli sáb, muúntu sáb, añár e tiagun ekká loon asé. En hoói gile modorasar muúntu sábe, mosjidor mutuwalliye, efzanor abe sábe hoibó de bóle, ó bái, فيقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها منك. Ó bái, tui aiccó de tiañr gátti bála gelle ailla ati buli aile baittám de. Yáte añáre di maincé di furai félaiye, mottú rakíbar zaga nái. Ó bái, ar ekzonore de goi, mottú loibar zaga nái. Añí ikkine gorí waz aní zai, onolla ikkine ikko sarbo doro. Añáttu raibar zaga no, ber zone de goi, goi. Imam Mehdi ttu zaiyóre, Molna Salam sábor iyanot giyé. Molna Salam hoódde mottú mottú roibar zaga nái, ar zone de goi. Iyan du zaiyóre Molna Aktor iyanot giyé, bái hoódde bái mottú no roibar zaga nái. Yar baade Muhaddis sáb, Molna Cobbi sábor iyanot giyé, bái hoódde añáttu zaga nái. En ekkán zomana tuáñra sodka dibálla zom eribar zaga no faiba. Fodde somot maze tuáñra gorílo, sodka eribar zaga no faiba. Ainna zomana iba, tuáñra sóna no buzá, aijjó buzá diya duniya mittá labar de. Biti bazar, bazar, bitir hóbor ki zanibo? Añára Arkanor maze, ehón duniyar maze, abar ikká só, ehón duniyar maze sokare saile, Arkanor manúic ún baade, ar hodún Afrika tai hoiyére, hala koumor dec asé de, ótoba foccím muluk gorí ikká, Afrikar thair bútore ekkán dec bóle beci gorib asé. E Arkanor Rohingya gún baade, Afrikar thair hala koumor ek zat baade, duniyar iyanor maze ehón gorib nái. Kotor totor hoódde FIFA World Cup kéla de Kotoror decot zakat hoiya manúic nái. Wallahil azim, dibálla zaga nái maincóttu. Eribálla zaga nái. Dóubo, ehón añárar halot zodi gom óito, añára zodi, onora baiththá gorí buzái di zai, aijja mori, ailla mori biccár nái, onorar e hotá hoiyóre añáttun, ó bái, dilot ozail óito mone hoó, bukot ozail óito mone hoó, ki hoó de, añárare zetará saájjo goríbálla, Allar bonda ókkol Allar maze zuguri di añárare dibálla, ín zodi añára loi zaintam, hái zaintam, dói aiccé de únore zodi urauri maramari diyóre ítarar bazu fári no félaitam, ítarar jubba fári no félaitam, ítarar sentar siri no félaitam, añárare en diya dito de nezamor sáte añára loi faittam buli, gór hainno, uggwá Rohingyattu US dollar lokkó lokkó tiya zoma óite dui din ere. No buzó Allah. Dui etebar añára no fair. Ek to ki añára loi no zani, dui nombor ekkán nezam hóraf óiye yar loi. Ar noile dito saádde manúic, añára Rohingya ólore, gorib ólore dito saádde manúic duniyar maze beci no hom? Onar buzi farar balla hono bái hoidde hotá. Ehón duniyar maze modot goriya beci ne naki hoiya beci hotá ze? Ze? Uggwá player Messi tara, Ronaldo tara, uggwá player tiya gún eribálla zaga nái duniyait. Uggwá player or Messi tarar uggwá hañyor tiya loi ekkán dec solibo, ek hañ loi. Hoódde one hín okká zana ze, hoódde ni bekkí lela gorí ai. Uggwá Ronaldo foicá loi Rohingya endilla 12 lak no, 12 million óile to furai faribo Ronaldo tiya. Hé bout tiya óiye duniyait ehón. Mogor Añára hoggúa koum gorib así de baadi, añáráre aijjó magoiya illa sóba goróiya maik di, amin doiya hodún asé de yián cúkuriya goró de, wallahil azim. Ar noóile en ekkán zomana aibó. Ó bazi, imam sáb ze, ar sáb ze, bazi re bazi, walla billa maikka koón asé. Añáttu 10,000 tiya dito mone de, walla billa. Kini gori loó na. Ar sáb óibo de, "Oba, hín aiyó goille, goille, yó gore, ejjom gore." Añáttu to raibálla zaga nái. En ekkán zomana aiyér, etolla, aijja karla kurbala ibar na kal roze kiyam. Rubaru hoke tumi ho giya jalat la kalam. Eribar zaga asé de yián loi cúkuriya adai goró. Sodka goríballa mouka asé de aró gonimot buzí, ak bái ak bái sodka goró. Ar noóile en ekkán zomana aibó, sodka diballa manúic no faiba, manúic no faiba. Hotá buijjó né, no buzó? E hotálla, bái o dustó ar buzurgó, hás gorí, ó bái, añára Arkanor musolman, onoráre añí ekkán hotá hoói. Ó bái, uggúa bóle gorib maiyafua. Sal baganottu Kutufalong beraitó zar. Uggúa dudór fua asé. Ibáre fotór maze hañdile maiyafuainde ziyót tiyót de dud di no fare. Añí dud gorí di, dud di no faijjé, hom az hom fua hañdile dudór zagar maze sáhat dibálla hoi, maiyafuattu baáttu duanottu sáhat kini aníbálla foicá nái. Góror maze tura gorí bóle soil aiccíl, soillúm baçiyóre. Façar maze hodún soil baçi tánde tar asé né decót, eilla façar maze baçiyóre ekkán fiça banai diyé, molluk fiça. Molluk fiça bóli ar fuainde no siní, añára siní dé. Molluk fiça banai diyóre, bura tura gat di fua kulot loi, fuar átot fiça loi. Fuar átot fiça diyóre maiyafua neile de tonot. Góror maze aiyóre, Allar nam dóri dine sual gorér, e górottu no asó, uggúa gorib manúic, dui ottór foicá, kissú háiballa daile do. Ebolla maiyafuaye hoódde, háire afsus, Allar nam dóri maitó aiccí de ibáre no dekíli goi, fotór maze añí eksident óiyum bálla. E hoi, dibálla de kissú nái, fuar átottú fiçagan loiyóre. Fuar átottú fiçagan loi Allar nam dóri maitó aiccí de ibáre di felaiyé. Fua gura fuainottú honó ekkán loile fuaine hañde. Abar maye bura dura guli cúndor gorí maiyafua fuare dud di anda gorí neille. Zargói Kutufalong. Zaite zaite Unsibara more dud zai botgattala boiyóre ma fua hañder ar maye dud dito boicce. Etonor maze dud dite thaim maze ze zongolor hañsar maze maiyafua fuare dud der. Etonor maze zongolor bútottu bak uggúa aijja fua uar mar kulottú fua uar loi giyói. Ó Allah, ya, mattú ocánti beci laibo né hom laibo? Maiyafua guzori hañder. Etonor maze maiyafua elazottu guzori hañde át tuli hoódde, "Ó Allah, añár ebadot kissú kobul no óiliyo, añár fua loi ehón añí Kutufalong aibálla neili aiccí de thaimot fuare ekkán fotór maze dibálla fiça banai dilam de yián tor nam dóri maitó aiccí de ibáre di felaiyí de. Yiánore zodi ó Allah tui saiyóre yiánore loi sai, añár fuabáre bagor feçottú aní dise na." Háttú mager de. Etonor maze mager, maiyafua hañdi hañdi mager. Etonor maze maiyafuar kulor maze bóle aste gorí honó uggúa aiyóre maiyafua de suk kari hañder de, kulor maze bou bari duñr di. Maiyafua fisa faka hoódde, "Bagor feçottú mor fuare mor kulot aní di zor gorí de, hone hon." Etonor maze zibá eri di zargói ibá hoódde, "Añí honnúa hoóbar né? Tor fuar fiça hári loiyóre Allar nam dóri maitó giyé de ibáre di felaili de ibá añí eri." Tóile bái, ó dustó ar buzurgó, bagor feçot goillíl de fuare Allar nam dóri sodka goijjíl, yiánor karone Allah kiyottú nelai diyé? Bagor feçottú. Arkanor zomin dui thinga bagor feçot goilló de. Añárar bout dinna zagar añára girós boni no faridde, fua fumikka sai no faridde. Dui thiañ bagor feçot foille de Arkan. Allah saile añáráre dui thiañ bagor feçottú nelai añára Arkanor musolmanor átot aní di fare né no fare? Há? Aní dibálla haré dóra foribó? E Allah Rabbul Alamine saile bagor feçot goille di fuare den, Allar nam dóri sodka goijjíl, yián Allah bagor feçottú fuare nelai diye. Dui thiañ bagor feçot goille de Arkanor zomin añárar átot aibálla. Aijja Allar nam dóri Kuran baki raibálla sodka goró, sodka goró, sodka goró. Incállah, añára bái bondú ókkol bout kessú fúnila, 4ta bazi giyé goi. Onoráre añí nigun cúk gorír, ó bái, bagor feçot goille de zaga. Añí jonnot faibálla, ó bái, sai, honó Allar banda foila cúrur maze bismillah gorí, honó Allar banda Allar waste sai, añí efzahananor maze kessú saájjo goillám, en hoinna honikka asé né sai, ó bái?